Chiyonona nguno ne kena shike ha longo megumbo. Omatangi omatangi iiyaha ka kosha. Yo iikuni katya omeya kamuna megumbo. Oh, aye shili. Pendi! Penda! Penda! Meme. Iluta! Wa uli penya nandikufana ndikufana nditwite Ndainda ketanga. Kete etanga tuu ndono megumbo muno kuna shiholongo nda okoshele ngiya hampi naikoshi naiyele paife ngino naiyele ngandikoshi iikutu mbino ndenguye kunikila ndo shiholongo momono shili ayo Ah, ai. Ngandikani kukutu muna. Ah, ai. Ndaitandi koshishuya shona. Andipitilwa puno komatanga. Kanango iya hawa mano kukosha. Oukape. Etangi kendono. Keikoshe? Ayamano. Garuka garuka. Itori mwane na. Siyo nona ngunani. Sawa ndiko mbizi. Keshi penda ano ngwiya? Openda. Pende! Tu tegelela. Endeleleni ne. Endeleleni man. Owendelela shikano? Onda mona osikola ya pita mo mbala. Indi mana nokuninga iinima yange yosikola. Tuyeni mani ngawo ndaendelela. Ah, ngawo ndamona osikola yakalamo mani. Ngawo ndamona osikola yakalamo mani. Ndaindala nokatala otournament yange nena okuna otournament. Ah, Penda you are being too much man. Ito ka kutha mo ngaa nando otaaha nee. Twa thigilwa ngaa niilonga oyindji kosikola. Ah, ngoshike onyona eeplana dhanu ngawo. Omwedhi tatu ka ningeni nando konguloshi. Dhimbulukwa etokolo ndi wa ninga petameko lyomvula. Kalunga iha kwatha egoya. Onda li ndishi owa li to galikana tate Kalunga e ku kwathe opo ino opo opo kwaa kale to dhana dhana. Nani owali to ningithwa tate molwa meme oye sho a kwatwa kelondo lyombinzi. Aye mani ondi itulamo. Onda hala okuuvitha nawa meme niizemo yange. Paife owa hala okuhafitha meme woye ngiini nee nge ngwe ito itulamo? Okulundulula onda hala, maala onyama onkundi. Oh, matsa amu vulu ngaa okupititha po esiku ino galikana? Aye ngaye itandi vulu kaa. Nangaye itandi vulu ike nande. Endeleleni aakwaita mani ngaye andi kaya. Atu popi iinima yina oshilonga ndele oto ti koto kaya. Itulamo nee nande olumwe nee monkalamwenyo yoye. Shoka shina ka. Bula Eh, itostre wimo kaparika. Itostre kwa atange man. Eh, itostre wimo kaparika. Oh. Nde natango tostreke ngo ali atange no. Oh. Ethange man. Ethange man ndikudhipaga nena. Ethange man. Ethange man shimelungwe. Oto etelenge ngwe shimelungwe. Aiye man. Ito stress uli mokapale ka. Aiye man. Ito Aiye stress uli man. mokapale ka. Ethange man. Nduuva ngaa walwa ketanga. Hangwe ndati ino enda kwali ketanga. Eh? Ano kana ngwe oho uvuko ngaa sha ndi ku lombwele. Kanti omuntu ena omutse omukukutu. Omuntu anditi ketanga ino enda kwali, maala ongweye ngo wakalwa komatango. Owa etele okaana kaantu, oto ke ka panga. Uvako sha ndi ku lombwele, shaashi inandi hala oku inanda inanda hala u monithe uunona wantu u monithe uunona wantu iiponga. Uviteko? Ee, ombili meme. Nduuva ko ketanga inaku endwa vali. Uvange sha ndi popi ngino. Ewa. Oh, shiti wapenda. Omwa omwamulile shikano kokapale naluvina. So twali katu dhana etanga nawa. Okapula he okaza kuike kwa kalya tangi. Onu onde mpulike nawa kutya ota lyatelenge shike. Ye ota ota popi ali ota ota popi ali nayi ota yamukula ngaa ali nayi ye okushi kutya okwa lya tangi. Oh, etanga ngaa alishe ndono. Oushiwo ngenge etanga ngosho ngano tate Kalunga te ku londodha. Owati etango to li etha po, hu indile ngaa tate Kalunga eku kwathe wu ethepo etanga. Ngaye andi ku londodha ngano, nameme ohati kutya inoyako ketanga, oh maala kashi ivule natango, kalunga iha kwatha egoya, nangweye owa pumbwa oku kambadhala. Onduuviteko kahewa, itandi yiko we ketanga kahewa. Nangoye galikanena ngaa kandi gwile we momamakelo. Iyaloo tate kalunga sho uuvuko omagalikano, itu yene. Omwene ota ti natu lidjululeni, ounyuni kau li nawa, ounyuni omahepeko. Omwene ota ti natu lidjululeni, Omwene ota ti natu lidjululeni, ounyuni kau li nawa, ounyuni omahepeko. Omwene ota ti natu lidjululeni. Megumbo Oshikwati, ndakapenda. penti yadha nale omatanga. Ame ndiya nombili. Yadha nale omatanga. Ndeke nombili ondaka kupopya naye. Oyewa. Penda. Ila. Ondiye kukupomba imani kwashi ndiye kuninga. Ndekiipula ngaa kutya onde kuninga nayi. Aya ngawo onde ku dhimine po nale. Ewa tangi. Ondi itaye kutya owa dhimina ndje po shili tu yeni nena kokapale. Inandi hala wu stope okudhana medhina lyandje ka. A inandi stop okudhana molwoye ka. Eestori dhandje ike. Inandi hala we okudhana. Opo ndi mone kutya owa dhimina ndje po. Tu yeni nena kokapale okutula po uukuume pokati ketu. Please. Ah! Okay, nena ike lwashugunina. Ikwati nendjon. Ikwashike nendjon. Omuntu te kuomba kutya ketangino yali. Eh? Akotupenda. Sendo tete njengwe. Waninga shi? Watokuti? Akotukana ngotetete, kana ngotetete. Wati walatwa? Dinotek. Mem kanga kanga. Kana ngotetete, otetete. Ilamo. Ngini penda. Onawa. Eh, Ngini. na. Oh, okugulu kwakumpanyanyano. Ah. Uliponga. Ondiipike embeli aluvino engaitavinigenge komatanga. Peve onuenga ndatega. Oh, ino pumbwa okwiipa embedhi. Shalongo shalongwa nale, ngoye owa pumbwa okwiilonga mo musho. Ngaashi mOmbiimbeli sha holola kutya omunandunge oongoka ha uvu omaiyutho gaKalunga. Ngoye noho owa pumbwa okuvulika kaakuluntu, shaashi mokuvulika kaakuluntu omuna omayambeko. Ngele ito vulika kaakuluntu, ethingo. Mala kakele kwaashoka, ino walika, oto kala nawa. Ewa kuume. Konima sho Penda a teka no a kali ta vulu okudhana etanga, okwa dhimbulula kutya etango olyo endangalati pokati ke naKalunga. Ino etha wu kanithe oshilyo shoye nenge eliko lyoye opo wu dhimbulukwe Kalunga. Dhimbulukwa Kalunga paife ngoye wu simanekithe edhina lye. Oshike shi li monkalamwenyo yoye weshi tetekelitha shi vulithe Kalunga? Oshike tashi thitike omakutsi goye waa uve ko omalondodho gaTate Kalunga? Ikonakona ngoye mwene, toshi totha mo ngoye to itedhulula.